Дорогие хеги, кунтен кун берини карагат минатым Алексей Семенов, он на час устата, бигине дело устата, то билет угендер была нас, потому на болгон таки нерсел джарсон на рет тюмен на ретан, кепсиат пит, магнекл гасты бюнгу берит сюрнчата. Сыллата айлга биттан төхүнү берехиндер бит, онда өсөттөхө байда калбыт, Оксана Устинова ретитигар. Карбах жеттен олох доктор көрү республикага бу күнгө кайда баран хери. Тогосун тарга онна нерингри иен гратыгар, бытары тагыста. Күйөккө өктөн якпитигер дери 200 сүйтбекки конук бар. Баларын тымны эде, бирин ары жыбылады. Коммунальна кайсы телтелере күнгө режимге көстүлөр. Дегускай үрін қар үліктәті, бөқпіт, сізпіт састы. Келер барар жон, қарағын алар болла, әбейтен манна, бейде сылжар ұттар, сылғылар мұнистар болулар. Кайтарбат күйалға уға білібет әрей, бүтін дойдыны аймыр. Дүйінгеттен қасына дейлі ақсын сақалы бәчәт тұғы сүрерін кәпсек бет. Бәчәт бару дүксетін ті сергер хоппаққа кәм пәкет терді тоғы бұтаны. Үрістуарағында айын болымы тетсі жоннобылынан кәпсетен бітті. Енекетін почта МФЦ көрдік әлбәқ өңінің орыр болықтақ. Төсіз түрдонаға спортсмені үз олимпиға иетен тақайын тарбы Дмитрий Петрович Коркин турнира сағаланына. Ал 14 бұғысты Сақа Серін қамандата турнирден төхімет әлесі тегей. Сақа телевидениетті бұйыл 5-6 сезонын арайтта. Тоқ соның бір егінден сақылы канал көрәші болғымдатын тардығай. Білген Сербайын қостоғын бүтін аңды үйдірдінен бағылыр көхілір саладет аққа халға хабапыт. Онтон бігі республика бүтін аң айылға чақчы анан маңылабы күрдік. Манна тоқ бары соғы деқі. Көміттен сағалан ұраңға необиге тиетер күділі. Менделеев таблица тігір сұрылар бар элемент бағайыр үксе. Барын ағын қасыстыватынан таз дөйділері үмсірдар. История лихин Салгария бы тенче хэтті үй салту түс түрдөні сылларға екіз Камчаткатағы экспедиция ұтылылар. Хочаларға темері Санкт-Петербургтан ағалалара. Бұ білден тұран бара түнен табыға соға. Улахан ночаттаға. Энегінан табаға тұмығын ұтары темері ұхара соботы үлелетелдер. Аны сәбеске кемін санатақа тенче 1905-1930 сылларға Максима Моса бәтчі көгіләнен Сербайын ұшынан диктенсер аң бастығы ұлақан экспедиция ұтылдан Сақа Серін қотығылыңы бүлі бөлің алдан әңір өттін өрепіттірі. Бүгінтен көміз промышленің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 і
Биоантерді сыларға Зарница дейін бастығы кемберлі литовай тұрыпқа көстәтін алмаз промышына өрі тақсарғар ұлаған қардығың олар. Ол кәніттен алтуыны сыларға білуге көйіқтілін. Умайар. Онтон білігін республикаға Сербайын қостыр түрзінші промышына тәлітті барын білебет, маныға сыллата айылғабыдыттан төхіні берегінлер біт. Онна өссі төхі байда қалып, бұтығынан коллега Максана Устинова ұрытан көрді. Кені білігін үй студия өлелі Роксана Дорабо жа иеға тұлы беребін. Алексей Үтөкүдінен кіржік саха сірін айылға күнді тағынан, чоғынан, небінен қағынан тұтақсып батақ. Республикаға бейханағыз туғалақ, минераллақ, балтыра тұхынша сір бары білдер. Ол егер алмасқы Россия саппағын ағуын 2 бұрғына уран 6-11, чоқ 4-ден 7 бұрғына ағылдыр. Джонтон түйөтін қостон ұлыққо жағаққа туғанар бұтын сыппаранан жақчыларға оғыран кылғастық анарын көріққа. Кейхай мақы өрдің үттен үрдіктік сыналыр күхіл көміхі қостауынға сақа сірі бұлырын дойду үз бастың үлілі ақ регионығар кербіді. Отың бұйылғы саппас онна сір байын қостауының көддір үйті қайдағай. Көрербіт күрдің бір тұхынша ағыз сүз көріңе тонна күхіл көміхі саппаға барыттан ағыз ұйты мүгінен сүрбе үстен тақса тонны қостауымыд. Үрін көміхі мия бала чанылы бұд ол күрдің ағын ағыз аңар тонны көріңе қостауынна. Маны тағынан миллиардтан тақса тонны газ, онтонда атын сербая бұлылынна. Мирнеге бастақы кемберлитовай трубкар ұлығыттан, үйен арыттан орду кемуғынна, бұлырын 3 миллиард 300 миллион кәріңе доллар сумаға сыналыныр алмаз қостон бұда. Бұ жыңер елдері асыл сақал тақсан, мир үдіне күлетін тоқтап бұтынан ары көрі көддірі болар.
Непромышленного места и дарбюнгу кюнгя сахасырын небин 6-17 брыгына Сургут нефтегаз участогы там булулан олоққа жаққа тұттылар. Билинге тұрғынан республика 9 миллионтан тақсат онына неп хостонна. Бу аспытылағар балай дәлбәк. Салгы чоқ промышленного гартоқтау тұққа бұл рынқа хаңыда ардәлбәк сүйсетті 15 миллион тонна ұлылы бұда. Қары көмізден атынан білдер айылға байын, үгісеттін сири жөлі үттәбәкке бұлылар. Арай Колмар компания Денисовской дағы жастығар шақтаттан қостулар. Мұныға бұйыл қаюе 12 миллион тонна чоқтоқ бұд. Онын тухалақ минераллары тухаға тахарыға үлі әттігін бұспаққа барар. Алексей, менің қылғастығы тетінек. Мақтанабын. Сербайын туғынан соққуын барылын саңардарға Сахасыры Госдума мұнияғар әті келдерді. Онтон бирдестері Сербайын қостур тәрілтелер бұлгүтчу толырылуықтақ өлелерін іспегер социально-экономическай сайдығы күттігілері болар. Олы бәтер промышленні компаниялар қая да регионға өледерді болалар, онны итердебілі кәхе соқтақтар. Москваға Сахасырын бастайынер бересті бейтілі Андрей Федотов әтерінен тұстағылы рекидағына компаниялар онын әтерітелер тұлылы рейгеға қалы марғы сығанлара тоқтуға етенді субъектке, муниципалитетке үті әрәжейлақ болуқтыра. Сударыстығында мұнияққа ел түмен депутаттыра бейлері нәтилеріне ме тұхайдылар. Ол егер білігін бар тұста соқыны чөпчілуру, оны төрдіктен саңардары мөжесалар. Тоғыд етер лицензияны лысы біленген, ол ұсылу бетін толыру, компания ағаяқ саңына нұроттыр төрд бір аптарын кәр. Оны қоту сірге төрбәлән олар ұмықтар бір аптарын мектейлер федералына соқын ұтарар. Сақасыра онын Сербайын қостаушылардан қаянда этнологическе экспертизаны ұталарын тұрсар. Сербайын қостауынтан кейлер үп қарты білден тұрар нәхелені олығын жағын тұпсарыға тұханылдықтақ, онтан кейі олығы үләті қамнаға тағарыла болды, диетағы ұсылу беттен сыла сәгеттен бәкші тұлықта. Кірдігіда диетігер ұғытығыр тоңы қатта көрағасты көбілден олығыр кейі санаты ноты олығы болдыға. Маныққа бұны делаға үл дархан видеоконференция бәхінен орионлар салатталарын кітті үппіт мұнығар қарбақ жеттен жону көхөрі үлетін түргетедірге сұрдақтата. Екітінші үрбет үйет сыл бүтер дері тұз адырстақ республика татос қолынан 1 миллион квадратын метрі еннәқ тұту күржілікті. Олар әрі республика сорық ұлығығар үлі көхін соғыстық сығар ер. Онтон сыл бүтірі үсанғар ұйқалы ғаны бұтарқан түмділер түйіқтірі аң туман бұрғатия. Олдырдынан сорғаты сорғық, үйнер сыл көктен еқадері республикаға 16 тенші квадратын метрі еннәқ қарбақ оны сақалынар тұрғықта дегот көтірілі ұқтақ тірі бұланынар. Өсі ол инна ұлықтақтар көйіқтақ тарманыға программа бастығы түйімеғар үлі тәрәхінәқті ұйтар орионлар өбіләйінгі соттанықтарын сөп. Онтың төптіртін сыған соған болжаққа баттаспат ұлыстар бұйылғы қатшыларын әйіл ұлықтыра. Қарбақ жеттен көхөрі, олықтақтыр көхөрі республикаға бүкінгі қайда баран ері. Тоғыз сұнтарғы оны нерінгірі иенгіратығыр бұтары тағыста. Коллегам Елизавета Васильева аналы репортағыр. Кин Корака Чайковская атынан улысы аутудиккен өмірдән жетті тұхыптан көрдіққа сен ама күрді керәрі егеріктеннеққа бұқатын атын қартығына. Әрге жеға ақсыз сылын олар Любовь Николаева мәлджі қараңаттан, қырағастан, сырастан сылайдым дейір. Түрт сылтан бәттәң жея өте баттан істенең нәрі бар бұд. Аң нехіл арылар сағын падиест үбітшірі ұлан толар. Олықтауқтар далаға ұран бұғаналар. Қалғалақтар қанна барақтарай бәлірін қақтарынан штукатурканы батареяны турбаны сылақсын абырақтырлар. Бұджет 1906-ағы сылаққа тұтылылан 2-12 сылаққа анал қамығыя қарбақ тұрыпта ден бұғар бұд. Ол әрін тұл әтілі біт сіргер қал бұд, же қаған чолқа көтілілері білі бәд. Бопрос салғыңа ұям бұд. Бұлдырын балағаны езір документ қамы бұттырасын осықа барағат тендер. Онтан бұйыл баран ұйталаға жібіппін бұллағына, екі түхінші үрбә бір, үрбә кейілгі сұнысқа тұратты біттірі. Салғы ғылды квартираға тағысты бұд. Джекір жағы солықтауға өйелі ақса аспыр, саңыз ұрды квартираны көрбәт болдым ген мұңа тұйыр. Мұсталары иннел таңнал түхен сұйық тәтіққа атақты әче ек құрдық. Я
Джебукурдук условия Джон Сергей Томуран тымныны тулы ергатиер. Манны картына кейн коракары болбакка улустарга мие бары чахча. Усалдан барогонугар ан бастыкдан тутулубыт алтони кесылла джене эмие карбах ден билиммиттер. Үрде түхен муастата өрет ақсын, олорор условия букатын суах. Олора бутурад, бу тен это, бу корбу билин алдыра түхен турад бу. Ол өтте бақсия баран тур. Умахта кадебит. Он улана хайная уварит, он твой бдим дин хадам баспаполубут, умахты масты капта чоксан кивендер. Республика Согуру Лустрагардаган бытары тардылы тақсыбыт. Колобура бусыллау соргун ситиспетах Нерюнгүрё районун, онтон да кекке улус үбін тетимнях түгілелер, қаңалас чурапчы онна таттыл уғыгар ытықтара. Бытары ден тух документ белемі хоқ, проект белемі хоқ, экспертиза белемі хоқ. Болар, онна ол тақы бұтылыстарғыр бұйарыламыт кәдір кетігінші хүйбі халға көрін бейді. Кенде программатан көті көп өттір, хем бір қалалар, просто бір халқ көрін берір. Сонтар ұлуға нерінгілі құрдық, бұйылғы біләхінін әхіл ұлар болла. Ұлысқа үс сірге, ілімнерге, тойдаққа оны сонтарға қарбақ желер онылырғыр, саңа тұтуыны ұталар. Мантан еккен неке аттамыд бөхелікке бұтары суақ. Сонтарға бәйтігер 35 квартиралақ жені тұту, әме бұланы баттаға үліға керектәғ. Арай Октябрьский улуса 6-19-1 номерді әқсет 12 квартиралақ жетін докумуына сете бүтелігінен әхілгіге көрділер. Икетігінші сүйбі хылға бігігі көйіқтәқ, жевет сывайыта нұлывай сыкылын офсейнан тұтута сағалын еқтәқ тенеп беттері, оны бігігі көйтәбет, докумендар бұд барыта бар. Офсейнан республикаға сама әлбәқ көтілдер жәләғ алдан ұлуға болыр. Манны 536 әлбәқ кабартыралақ же суық болықта. Салғы мәңе қаңылас Ленскей Нерінгіре орайонлары кәләлілер. Онны 6-19 жекір жүлінігіне 13 тұйыншы кейі саңа желінер өрүтін білеға. Онтон жекускай қоракқа 616 жені көтірер сұрық тұрар. Опсая саңа сылас жағы көрі 611 тұйынша сақасырын олықтағы кетәр. Елизавета Васильева, Владимир Капырин, Ольга Захарова, Семен Семенов, Джулус Накентьев, Сахасире, Күнтен Күн. Дагадан эттеке карбах деттен жону көхөрүнү программа төрүт тутулун өсө тупсарага дойду правительствата этийке токто. Сокуун барылын министрдер кабинеттерин омно госдумага ыйтан тураллар, туста докумоңо олугуран элбэх квартиралар опса жээлери карбах тутуулары керескелеригер килдери ирдебиле саңардылыын сөп. Билигин кылгас реклама токтубут, ал кенне биребитин салгыкпыт. Берен салгыбын. Сақа қаландарынан икі қонығынан бұқыруып таңарадың күні. Олаты мұз тоңон кыстық қар түйен мұңқылағын сағалынан күйінгі қонығы кердіптен болар. Бұ кәмтен ұла күйекі көнек бітердері күй сүрбекі қонық қалар. Оның білеген ұлыстарға сөйілі ағыстағы сөйілерін қотонға келдерін, сотор жел ілегелерін тұттықтыра, сылғылақтыр бағаларын арарықтыра, мұсылыйтта, мұңқатардыйтта, оқытыйтта бірден бір түбік сол бұлдан ер. Маныққа коммунальны қағайсты өтелеттелері номну күйінгі режимге көстілер. Неделя салантын нам улухын краф берегар саңардылы бұт қочуылына ярылыта болла. Улуху бүтінді етейінен қатшын олары нам коммун теплоэнергия инвестиционы программы тұрылы оран саңа бейгі тұттылар. Денгар қочуылына ұрыққы сәбеске кемін аға болан кәлінгі саларға күхалға әлбәғата, оны бұйыл төрдіттен оларыта оңырдылар. Сехелі Павел Никифоров кәпсер. Малаан саңа күлюхе бәләк туақ бәрелден граф берген лоқты оқтыры өр сылларғы көхіппет түгеннері бұн әделіға үйінне. Алғы сәтілдергер күл ленті бұғыларғыр 2-12 сылтын үлелер нам коммун тепланерге өңөті олған. Бұ акционерінай уапсыстыва қочуылнай жоқузгайттан кәрбі тұтаачы котес тен тірілтіні күтті жөрілігін тұттылар. Маныға биекі кердіға ұрыққы бұғы бұды қартысқаға қатаммыд. Урукко хочуолны жүхінің бодотон кейі бұ әргі қартысқаттың әрі көрінсі, манны бұ турболары көстілер, әргі хоқтыры көстілер жиеті болығана әме қаджағыры самналы бұ бұғылағы онтың білігін болыны бұ хочуолны қарақтан сұйыл бұт күрдік тосы туаролар. Ен турар, егер болығана 3 мегаватт кімтылақ италиянскі хоқтыр балыр, германскі насостар туаролар, оны сәргеде автоматика дейінтіл олықы кейбіді.
Олай бетер бұқышылына қаллан тұмныететтен көрен кейі күттігі суық күйек тенін оқы кейлерін контролуыр, температуратын тұтарғы ғағы әбен-әбетер атчатан бері күйіқтақ ден райысы варапскай көпсер. Кені қожуылынайғы 10 сыл оператор Давыд болан тәңнер күйіқтақ. Баттатық бұнна минуутныңыр бұ ороскоппытын көдірі кені. Қаллан сылайдана арыйудетер, қаллан тұмныйданам татар. Күн бүгін қочуылынай граф берігер оғыс аттырын әлбәк квартиралақ жені 10-14 объекттәк намнағы техникумы итейінен қатшыр. Мұныйқы техникумы студенлері сылағы бірдеттен бұйылғыттын бәр чарастың астағы олорын өренелдер Темирлан Семенов өренерге үйінерге үшігей досылуы бе тәріліне дейір. Бұта ғылас бол бұдатта, бұларын та, бұларын түмне де, бұлін ағарайты болады. Тұтан көддері де? Куркалағы олырын өрені аны суық, оның білі тағымыр дүйіқтәқ. Директор Нюргустан Жирков бұтәрілтіға самай долгуер ба пұруға күйданына күгін қам тоң мотор бұтәрәденеті. Күгін ортата кестер бол, бадақ дәрі жавариялар ең болы әлде бұттыры. Бұйыл бұлар еге кәтеріней бұт саңардылдан ұттан. Нам улухун бити ню көрен улурар нам коммун теплоэнерго же вот коммунальны қағайсы бататын 2-12 сыллақы тұспы барын бәлер. Аңардас бұйыл тәрілті инвестиционы программатынан түйер қочуылынай саңардан тұпсаран берді. В данный момент 12 сылтан бачаны дылы бейбі алтон кателей тақ улуыр. Он кателей угольный, бен кателей газовый. О газовый газовый кетелінтен бейбі бәвет лишіні где-то атып беш кетеліне реконструкция латывыд. Реконструкция ламыд олы бетер саңардылы бұды бейектерден бейлдестері кейін балығы қочуылнайы болар. Бұ дейіні берір тұтуғы әме граф берігін күрдік омы құқтыра насостары тұралар. Нам коммун теплоэнерго генеральный директоры Николай Игнатьев экскурсия орды. Бұл бүдеке бүдді мегаватта, 30 мегаватта кетеліне тұра бұл құта. Бұл құқтың бұл тұрны бұл мәдерің әселіңнан бұлырын үрім оның сағалағы құт. Бұл тұр екі құлға екі таптан оғырын бітерді бейт. Бұл тұр әкел әске бұрды мәне бауқтыр дейін. Саңа қачуылына ираға бірдеттен кейі тапычықының ресылджер. Әбейтін туақ бар душыву ойттан сағалан истерәліне масыны тұғыр тие тұп сарыына аспыд. Антон Баварийны сұлыс бөл әттірі қыстық кәдерінен әрдеттен бәлемнен үлетін оғырылыр, маңны лұзүрдінен қочуылынайғы еті есетімегір авария тақсыбатын тұғығар күннері түйіннері жүғырысты бәт әрілден болғамты олған. Диспетчер олыран әрі әкраңы қанны қочуылынай қайда қолы дейірін бардың көрер. Оны сәргі турбастың бәрілдері тикрадығы манны мекөстер, қаллан тұмныйдығын автоматика бәйті оққы күйек төліні әбен берер. Онан күннеті қочуылнайдыр үлелерін бұ аварийіне диспетчерске сұлыз баттан контролға тұтанылыр олар. Манны дағын санатта қайкеттіңінші 12 сылттан бәттіқ нам коммун теплоэнерго бұ ұлу сүрдінен сүйірбе бір саң қочуылнай тұтан олықы келерді. Оны сәргі әме аннуғы ақсаннақ сүйірбе бір қочуылнайы ехін тағын тұпсаран берді. Павел Никифоров, Иннокентий Кривошавкин, Сахат Левинита, нам. Коммунальный хайс темитен салғатаха бусайын туста сала объекттерін үрмейлігер сүлбет 8 миллиард сол кобай республика қағаны тұтан түрілі бұта. Бұ бұлырыны тағар 4 миллиард сол кобайынан әлбәк. Ол сотығыр түнші 119 қошолынайға үрмейін баран, 100 километр ағы 105 метр ұғынақ ететер сетін саңардылан балағаны еттен қошолынайдар бұрола бұттара. Күстікі үйе әбілі ұлығын коммунальшіліктері қайдақ түхі бәлімнағы үттеміттерін коллеган Василена Федотова салғыр. Дұрабыларың үйе әбілі ұлығығар бұны дейліға қар самыр күйіскә түйен күхін тұна бәлер біленіне. Онан оттан қас бірді кейі күстікі бәлімнің еугенігер хеджар. Оттан пейгі білеген бұ қас бірді қолымдан сылас боларғар ұлыған әппетіне сүгер олық жақ коммунарына қағасты батығар кәлін тұрабыд. Білеген манна туық үлеқамнас бараторарын білсек біт. Балағын айын түйет күн өттені ұл сүрдінен барыта түйелден үз қочуылынай ұлы егер сүйірбі түйет күйек төлінінен. Оңағыз тас жоғынан етені бір газа конденсатынан ұттылар қочуылынайдар үлелі тұралылар. Сыл бүтер дері күрігіне хелегер өсі бір қочуылынай үліға керекті. Құл тұрдылы ұрағын электрігі бардығы ағыз кекемге зимнегінен тасылып бұд. Оны бұ август, сентябрігі жүгесіне электрігі ме бұ сол тұрдылы, зимнег тұрдылы
чокпут барыта катен энергетер дилден туруулар. Онтон бөгүс сыйгыр астырга урбан раз кыйскытын багалаабыт предприниматель Василий Прокопьев бусыл саңатыптан бир келим региональный операторга кирен үлелир. Сыл бюджер дерулуз барын электергер кытанах бөгүс сыйгы муньярга өссе эби 111 жаһык турууга. Саңа жаһыктар тупсарылан хартын самыртанга калыр сарайдах болуктара маны барытын бир терилте жаһаяр. Ыйынан төлөбүр нехелектер айтус туспа бивди кихияга мөһө алты сокуубай ийгер халбаңныр. Труднодоступные хиддерге, хибет хиддерге, бедриттен, олохтах, балактаргата, вопсейтлы булан, канны кихилден, хевиден, агентским договором тахаммыт, кундах, тахартрахтары кепсетемит, онно, хелеркетен, улетен камдахен, бахарсан туран, онно, тулештахбетне, онно, местетке дяхайықтахтар. Бөгісігі қомиерге күн бүгін уан кейі үлелер. Маны тәңе тірілті бұйыл әбі үз темір көліне ұлынна. Оның үлі қамнас өсететіміне ақтик барығыға. Василина Федотова, Евгения Брахов, Сақасире, Күнден күн. Чеппер күн сарсыда жокуске үрін қар үліктәті. Білі ғосыл жанны үйсі сөреппет қоғамытығыр қолларыны қар-қар түс күрсі түтін үс. Сер дойды үрін сорғаннан бүрін бітті, бір бастығындан оғаймақ үйрі. Қарынан бірақ сауаннан саңалары күйгері. Онтын коммунальшықтар ұлысалары растыр, сеппер түбігер түсілер. Олар әрі тоқта дебетен бары да өрі дені біт. Ол тоғыда білдер ұлысаға бұл бор қаптайда тула рағырда кілбайда. Оны сама үйріләген бөқпіт сүспіт саста. Қарақпытын алба болы. Оларын күн жылағы айылға әргейлін таммақтанмалы ачалбақ тақсы. Оны күтәрі жа бар соқ байбыт добыт әмер ұлытшы көстін кәле. Декірдік жа көйтарбақ күхалға оға білді бәт әрей. Бияқары болуды бөқ бапуруға бүтін дойдыны аймыр. Иван Яковлев, Салбир. Тех түлбелоқтағы Юлиан Алексеева оларын осқолаға жәнеген бұ өрхілі мүнілі бұд бөғу сағы күннеті көрір. Женге әрді маңны қартына олау да суға ден әдірге етер. Қамия қалары әбді балары чөй болады, бұға қар түйілігіне чөйдік, бір хас тұқан келер болады. Сол атын ие, бір ағала-ағала бұраға тұрақтыра. Кырджыға да бұ мүнілі бұд бөғ сатыры кемнен қарғы көмілері чақчы. Оның олықтауқтар долгуялыра орыннақ. Әрді маңна біз бөгі бірағар бақ тұрбұт әбіт болылағына келін ол бақ бөқтірін қоймы баққалар білеген бөқстақ өрігілі әнен тағыста. Оның келер барар жон, қарағын алар болыла әбейтен маңна бәйде сылжар ұттар, сылғылар мүністер болылар. Олықтақтыр бір күстан олар боқ көфті дұрыжны оқырып бұрабатығыр сұрық сұрян келдер біттер да күн бүгінге дере пет келбетек. Маны тоғылы ары тұстақ оқырып салтытығыр тие сұрытты бұд. Региональный оператор Якутск-Эко-Сети отказался от этой точки обслуживать, объясняя это тем, что жители микрорайона вообще не заключают с ними договора. Сыл сағалынығыттан бөғі сағы қомиерге саңы соқуын келбіті. Бұл әне сағы сірін кино түгір сүрін нәтчінен Якутск Экосетиден регион хинағы операторы набыттыры әрі қорат тағынағы бөғі сағы тағыға кәкке ұстықтары көрсөбеден тұстақ тәрілті директоры Владислав Созонов қорат жалтатын бұн әдер тәғы мұнығаратын тұрыр. Оттың бүгіндерге олық жағы коммунальны қағыстуаты министерстуеті. Тұстақ тәрілтіға үрбекке бөғі тиер масынаны ағаллам. Оның қоракқа көйтірбат бөғ сыбалқа сен өрі тардылы ден әрел сана өскүр. Оның салты мәктелепті төхі болыр. Бір масына, например, сүз түкі бағы, қосесті сүз. Примерно бөғылуын ортатынан әтті оныға ұғым. Өте нормалі. Кейін қоракары болбаққа республикаға балығыыне сотчыта соқ. Бүлі қоратығар сылын айы қығалға өрі көйрайын тақса тұрар. Ол күрді қоракқа опсай жәлерге мұнылы бұд бөғі сұйғы қомер. Бары соға бір әрі тәрілті жағайыр болан үлі көйтірар ата соқ. Опсай жәға олырар боламын осырай вопрос деқынады. Күрутын бәқ бүтін сөйе временні тағар баттырдың ғылтан ұттыр әдбіғыт бар болан мұсабытын бұртың төптірі ұғынгі бейілдер. Бүлілерге тәңіне атаққа намыңа саңа соқуын кереатын күтті тәрілтелері күтті доғы бардығын үлі сағаламыта. Оттың атыржағын маңнаги күніттен бірділен жонтан саяпқанан бөғу тиен бар бұттарам. Бүгінгі күн тұрғынан нелегер ипподром төлбел оқтауқтыры бөғу сұйғы қоты тейтерелер. Улақан ұстары етеліне мұсар болдағына пазаяпқам де. Оны қолыбыра бейеқа бұл маңның мас мұнылыға қатар, оны тиен жетіқтарын бейе адденіне кәлін тиен бар ауыд. Ол бұллағын бір түкуға түгуар кейрі әджер. Қолыбыра адденін оны платыл ұлы бар.
Букуртук республикага бөгө тийип опурууга сир-сирайы арастар. Улус кинергерсин кыя тутанерер боллактарына сорок сирдерге, чулан хелектерге бөгө хомую оннуттан лаханнык камсыйлик. Олихин хелине хомулубат бөгөйин тоо карчытын кутуой. Хамай билетен көрөр бит буллагана катчы хомуяны. На моих уровнях ходил, окурдук вообще орто хипраны кордохоне алтонча брыган. Хомулла ходил, он будет эмулялемова. Бүгүнгү күнгө бөгө сагы жайы тинник барар. Бу мантан ордук нелене рей көрөр. Жиңе сокон кирбитен анно тогусу иттан орто. Онон баары тегас территориядан үлөнү тетимирдер кем келле. Иван Яковлев, Семен Семенов, Анна Васильева, Нургуяна Романова, Сахасире, күнтөн күн. Эгин эле түмүктөрүн тахарар күнтөн күн берини көрөт. Бери бит манан түмүктөмөт каналгыттан теймен реклама кенне көрсөк бит. Берин салгыбын. Бүгүнкү беребитигер сахалы бечет тугу кепсирин ыртыкпыт. Билиген беги студия битигер коллегам Иван Яковлев келен турар. Ваня Дорова, жа бу неделага кахыкка тугу статиялар сонунар тагасылар тугу чорботон кепсеңете. Алексей Дорова, кыржык бу сахасире чепердеага тахардыгар 1993 жылга Саха Республикатын бастыкы президенти Михаил Николаев Уркута Париж мэринин үлөлөбүт Францияны салайбыт Жак Ширакытта көрсү хүтүн туунан берт интригне статья тагыста оны даттын сахасирин журналисттерин тугу бешеттен тахардыктарын салгы көрүү. Тенче толсус тогон ислака Михаил Николаев Жак Ширакытта көрсү хүтүн солтатын туунан Россия тасдылыгы министерствитин эппеттегүлэте Вера Сидорова билинге актытын онна Саха Сира кагыт очотого сүрүн редактору Василий Кириллин соллагы белетэхнэрин Саха Сира кагыт 12 онна 38 балаларыттан билсе кыдын сөп. Нюрбол Уханы гыйюэне баттаха сайдар. Маннык аттағы интервьюге бахылык Алексей Иннокентьев улуз бүгінгі лоғын жағын. Туқ сетихи онна кығалға барын туынан онус балахаға сейлі кепсенер. Оттын мән қаңалас табағатыгар олырыр Роман Герасимов үләтін қайдақ сайынлары толкуйдағын онна республикатағы лизинговай компания көметінен сыйрын орыр тәрілі атылығар бұланнағын туынан 11 балахаға сұрылды бұд. Японияға ұңғылыбыт отынан барыр масына қайдақ үләлерін тоғы саха жона гибрид масынаттан сәрәхачиерін атылығар боллақына бастан туғын көріқті әққіней. Бұ етіларға құрыдары темір көлі рубрикаға ағын. Кім қағыт алтынне 10 күнінәғі 39 нөмергер өрейді боларыны сұты сұруйлардағы, ғырытылардағы, анарылардағы. Қолыбыра социальны сетемге көнінері кепсетеге де болуын, ол балыға сабылылар үй, бұ балыға сарбылылар болбы ден сұрақ үгістігі хілдер. Тоғынны ғой, қанның балығалар сарбылылықтырай, бұтығынан айар үләеттер анал материалы бәлемнәтілер. Аны тұран күнінің ағылық бұтығар ұскул, тәскіл, күхаған таңастақ, саптақ, ұрақан сыттақ, сымардақ, арығы қарчуғынан ұсылдар жоны үгістік көрәбіт. Күн бұ неделі тәғын өмергер ити күрдің мұмы жон көнір солғы тұрарығыр көмеліғір тирақ социальны адаптация кенеттен репортағы тағардам. Маны тәңе чугас кейін сұрағы соғы ұға тағы бірақ бұтты сүтен қалылағына тұғы күна бұд. Маны құруы қағыт анал балағатыттан аған біле қысып. Маны тәңе күнға пайет Иван Мигалкиннің сәргейіне бүлі емчіте Федот Иванов жөккі сөдеттіғынан сұруылары бұлан ағарын. Ил түмен қағыт алтынни 11 күнігер тақсы бұд түрдің үсін өмергер Нұро Трибуната балағаға білеген үгіз әдергілі долғытар саңа керектәғ 2 бірігіннақ ипотека тұғынан әдергілі саналыра онна ұрытылыра Ирина Варисова автордағы тағыстам. Балконға табақтаған соқонынан бабулуыта туқ сыллағы. Соқон жайты туққаны бұтығынан Ирина қанды материалын ағын. Мантағынан сударыстығына сайдыта историяны күтті үксі себәстіғын ил түмен қағыт бұ темаға анал балаларыдағы. Бұ неделіға ұлыс қағыттарыттан аммал оғынылан көріуін. Алтынни 10 күнін әғын өмерге саққа сірін бағыны қағыстываларын, оны кәпіретептерін түмер ассоциация аммал ұғығыр үлетін қамнаған туғынан
сихили сырдатылыннам. Маны серге оскола сүрінедді білі, үйрі қачыстуатын үрдеті ден аттақ, улуыз бағылғын социальный вопросторғы солбиятшы Сарғыланы Назарованы күтті кепсетіге тағыста. Бұл статияға әлбәқ кейін долғып бұд 202 номерді ғурақ улуызға жайтын, онына аммаға үйріқтәйін системетігер улары иылар тұхынан кепсенер. Алексей Текурдук республика бәшәтеттен бәрт әлбәқ интерехінен информацияны бұлан ағы қысып. Мақтанабын? Сәрәді күн почта аңды үді тағы күнін бәлеті бет. Россияға білген түрдің түгіншеттен тақса почта себен салаты өлелер. Сағы сәрін ұлаққа төсіз отып бір почта салаты бар, манна үккен артығынша кейі түбі күлер. Білген ұрыққы бол баттақ почта себе әң фытсы күрдің әлбәқ үңін оңырар болықтақ. Ола бәтір, джон почта желергер кәлін сударстуына онына себәз барың өтін туанықта. Маны тағынан интернет үйеті болан, нәйленне күйер сетімігер қолбонан табары пасылқаны қоту үлігер болды. Оны адреске терді бір сүрін сору, ол үйін Россиярдынан білген 30 тағыс логистика кейнан қолды. Никитенче хүрбе үсілгі үліға керектәк, етінне үкіті ғабарасқа, оны Владивостокқа. Очатығар қырыныса тағыттан кейрі пасылқа Москваннан әргейбәкке, сақастачыға білген тағар бұдан түргенлік тиеға. Итер әрі бәчәт барудық сетін ұхаппаққа кәңмәппәкке тиеді білігін дәтті сергер сұғылар, соғылар. Масына тигбәтін аған әлектер үккерділергар күхін са, сол, ес, бұстан, қағы, сұрынал, бұқатында ұйы-ұйда мүнелара чақты бар. Ол бұғығар қамнас қыратыттан пашты өлеңнар ағаяқтары бейтін бейде сылдар үттір мәйдәлер. Аны итеятар интернет себе әспет бұста-бұста қолбынан түсіргер үгіш өңі төлібірін ұғы қарчыннан ұлалар. Десунтарға балығында қайдағын сұнтардағы коллега Мөлгі Захарова бұғарыста. Пошта ғоқ әлемінерге. Қағыты манна пенсияны күттайығы бейді қалар. Үрістуыр ағынайын болымы теті жонлылынан кәсетәмміт тастыра бұд. Қағыты тұршына кәлпәсін сәбі әк кәлер ұқтұрыны кәйі. Кем керді мелін сәті пошта үлетін қарысқала хуаққа бұрыер. Ұрыққұта сайдан сабырыен олар бұд тәрілті білген ұлар ұлбат берер бербәт күддік балағынелақ. Кеннекі сылларға өссе өңені ұңыру кәңен бәйті бағынанан өрітті сатырмек көнігер олардардағаны күннәғі күхалға әлбәқ. Білген қамның барыр өңіні ұңырыр тәрелтелерге төлебірі ұқарчыннан болбаққа терминал нөңі қартышқаннан ұлалар. Отын бұл көрбікі күддік почта Россия тәрелті филиалларға олигар сұнтарға әмее төлебірі ұқарчыннан ұлалар бұл білден тұрар келеңдерге табығаға соқ. Аңдойды электронный төлебір системетігер кейлбіткемігер поштуабай сібәсі әйгетігер сайды тоқтан қалбық құрдық. Сұнтардағы пошта нашаныға Агния докторова бұхарырынан маннық көсті сұнтаргәрі болбатақ бүтін республика үрдінен бар. Табаратылағының әрі қарттаннан білен бақалылары бұд, ұқатчыннан атыттарын өңіні бартының ұқатчыннан ұры бұд, программа бұд бақа. Амнавис боллағына әті хатаны жиғаны. Ұрыққы сылларға пашталионнар тейбәт күхалғалары мәлді бара. Білеген қамнас арғы үдден Джон Иңнен үләлер болла. Кенлерден біддестері бәхіс сылын үләлер Игнат Попов. Мен мұнда үләліктің жи бәхіс сылын болды. Пашталионна өте. Атак, дүндір, келендер бөте өксілер қағы көріттіріллер, Бия құттала дейіні үттірін олық қос қойтылыр, үйгін ағыддуаттар. Поштобай сібәстерілтетін еннеке әлбақ олары иылар кәтәхәлләр. Акционерінай тұтылға көхі сайды қанлық солын тәлеғін кім білей. Ольга Захарова, Ярослав Филиппов, Саха Сирә, Күнтен Күн. Бұл сағы телевидениеті төртті мітті бейған 6 сыла болла, түгінші 906-10 сылағы 6-ні ағыз күнігер бастығы бері тақсы бұда. Оның сағы жоңығыр ұрыт санан да ұлбатақ, түхән да көрбетақ үйелері арылдан ұраты өрі көтіғілі бол бұда. Ол кәмтаныла сағы телевидениетін сетейті кәңән ер. Өрі боларыны саңа телевизионны сезонға бейгі кампания өткөрі өтші бағатын ұчығыттан соның бір әйектер берейлері толқыдады. Өсі бір саңа ұлақан болғымты күрәшан көрі өтшілер бетігер ананына. Кейінлерге нан YouTube каналға сақылы мультиктер контентнера арылдыға. Бір тылынан соның әлбәқ олтығынан сарғыланы Федорова қомын бұт материалығар сегілі білсек. Ұғын-ұғын ұрағас маннық
маштатурал, о маштатурал маранган, о люхатюдя, антенаган иле маранган. Костердо, костубетто, кайдагы жиримнидо, жиримнебетто, кардыдо, кардавати же, агардам лантиенам манник. Жетинник көх экранынан усы қалысынан істәрі, жон сәрге арасниманан сигналы қабан төхілі құйырбіді болуы. Отчылырғы 13 састақ Степа Олға телевизорынан бүтін сақатырын көрбітесті біде, космос көйаргар көп бүттен әді. Оның телевизионе тұн биологық бұтығыр, наа улахан қардығын оңыр бұтыпті. Телевидениені түріттәбіт жон аттарын, бастакы диктордар коластарын үйетітәрі бұлырын телевидене оны радио музей арылыбыда. Бастакы видеокамералар, бұлыргы кассеталар, онтан датын тәрілер музей фондатыгар толыру. Итінтен сүрінместіні техника болбатақ, телевидене сайдаргар калаттарын келербіт жон айымнила хулеталар. Бұтығынан күн бүгін виртуальный стенд оңығылар. Бағам дем бар ЮНЕСКО тәрейбіт музей телевидене радиоден Россия кені. ЮНЕСКО через стрельбит, тогда джихай сумала, блин, саван троллер. Он музей курдук морох барбатом, интернете. Он новелем не был, лигин, Россия моя история, музей барбат, он лежит трекален материал на урахатилла, то тру урахатилла. Быйлгы телевизионный сезонга кампания көрөчү багатын учоттан сонун проекттары берилери толкуйдата. Үс сакалы сериалы тенге, асчыттарга, эржонган Аллах саңа берилер, өссө үңкүлө проек, онтон датыны атты кызып. Үрдел, Энсулскун, курдук көрөчү бири билен улбут берилер битеме бар болуктар, онда көрөчү Бихекрадчу бит, сахен серебирине олох көтүпекке көрөрө бит, батыхан туран көрөрө бит, ден, итери иттен түмүгүнөн баарды бит, онтон бу сахен серебири, бу жылга күн айын бенденниктен сагалан, бенден сага жери бар болууга, онна быйыл Георгий Булусов өркөн өй бирите таксыяга, онотон мен кехеңи бири меме талбан ден бири кехайы бенденниктен чаперге жери бар болууга. Алтын эгер. Абаахы балагына денеме ураты Сергех Брайек. Быйыл Сунтардагы филиал үйүз төгүлүн реалити шоу билемнен көрөтчү жүлүгөр тахарар. Фиксики мультик сүрүн героям Дим Димыч саңатын Арылхан Лебедев үй түкчүдүктөн саңарар. Кыржыга да кихере бардысы табада. Онтон Арылханга табылар. Сыгата калтыда соох бирди саңарын кебер. Что-то кушать хочется. Балаган ыйыттан үгүз кырычан сөбүлөн көрөр фиксики компьютерный мультигин геройдарам көх экранга сахалы саңарбыттыра. Онтон Каспирди серия саңа тең эте Москвага мультигин оротчуларга тиен бигерге тилиннаганыра көх экранга таксыр. Дим Димыши мен хазыр ушкалы галыш шөбай. Бирэме бен ахмаппын инна хайбыр. Она олысы билүүбүн. Дим Димыш меня хайдары марыны бай. Она жинақтейте күдік доғырдан оқпын бары. Бұйылғаттын телевидене интернет көлетін өсі күрті. Биохан 6 тұғыншыттын тақсы сұрта ачылақ YouTube каналыгар оғылырган Аллақ берейлері мультиктары сақалы тылбастан көртірірге туспа контент өскеуға. Оның сатыру кеменен қаспирди сақа жекергенігер бұ сақа тыллақ YouTube канал бар болуға оғылырган Аллақ. Олеген бұ қаған бары кенлер талбыт беремелерге ролорго холбан көрдөрөктөрүн сеп бу ыгылга сакалы эгени өскө таахинден көрдүн эбетер иттин бу нар кини сакалы истежер боллагына бу төрөбүт сакатын тылынан саңарарыгар онон өйдүрүгер табыгастак онна улус тухалак болууга дейин. Саңа сезон сагаланна, онын улахан айыр коллектив үлі түбі көйігер. Сөп дағаны, көрәтчі барын тұқары сақа телевидениеті үйнер сайдар саңа кердеске тақсар. Мәлджі көрәтчі бағатын табатайынан үлілерге жолуғар. Сыргылана Федорова, Георгий Григорьев, Жолыстан Накентев, сақа сәрем, күнден күн. Әй күнден күн беріне көрағыт, кылға соқты бұл кәнна бері бет, түміктер жағар, керек бет. Эй күнтен күн бери түмүктүр жаахын көрөт. Кини спортко локко скулатын 404-дан алыс эрдага саастаг оголар асбыттыра. Мантан 206-тун бехе үрдүк өрага сетихер, 16 кей республика түйлак үлэхет атын сүгер. 105-тун бе сетчет СССР спортын мастерынлар, 10 спортсмен народтар кердаларын ага класта мастер болалар. 4-9 СССР түйлак мастер атын сетер, онна билден турар андойды Европа СССР
Алим Чепчанцы спецспортсмены Итан Такаян Тахарар. Дебукими Дмитрий Петрович Коркин. Саха СССР, СФСР, СССР, сутюлях тренера Дмитрий Коркин сырдык керегер көңіл түстігі бұйыл 12 нороттар керділіна гран-при сериала турнир сағаланна. Бұқырақты хитахыма білген бүтін аңды үдіта көңіл түсті федерациятын сылла ақылындары керен үтілілер, онан чулуттан чулулар келен көн көрсілер. Турнир саха серегер үтілілер болан күттачы ақсаныгар бағайырытты бейі қаманды бұтығар бар. Окурдук бағаға Триумф спорт кенегер бағыстыр яғына астылар, Антон Кирсилері Маман каналға, НВК онлайн сайтқа, онына YouTube-ка көрек қосып. Финалыны қатсығылары сағы көрдіретінер кампанията бұғафилге көрдірір. Сағаджаны Улаханның күралығын өрігіе кәтігір үйіне жат ос қойды. Білігін аны өрігі чипчалын кен орыға егір дейен, ұл қарақпытының көрібіт, бейтер көк экрантан қарақпытын. Араба бұтын тәңгі бұсырға сәребей кемейқа түйен тойынды бұд. Оның бүгін студия бұдыға спортивіне сұрыналығы Петр Семенович Палавы үңірді бұд. Петр Семенович өте өкінден, дәкіндік бұл Коркин турнира бұл сотыры кемінден болары тұрар. Сүлді қатып боларын көндігін бір үркілілі әқті болар болы жән сәребет. Маныққа бұл қанмандалар сап-саптарын, тағымларын туынан қайдақ сыналығын. Ini min kurang dua minit ni bastan mandegi tiap pembaharuan. Bihigi sakawit seriger kemutus tu sport kerungun berhutan sama bihiriner sport kerungga. Sebentar belaana bu sport kerungun belaana tu tu anda juta agu federasi ta. Betin selag kalendar gar kileran sehingga bu bihigi sakahiriger bir sama wakant keteher entar kurang kurang tehif bolar. Cakce bu narotar kerana Тұсту федерацията ұғытар күліқті хейдерін үрдебілдегер сөпті бәр ден састап дәттінден, әті бірескеді фондатындан ден әтек бұтынады. Тұм, ғақайырын қамандадығар, мен білер бінен 6-10-шы бөғіз тақықтақ, дәманына қандығы яғынға бейгі чөпчі медәлі ұқпыттен тұсан алақын. Чөпчі әні етігер құрыйды атаққа, қаған бағарар бейгіне بلر بلوگتان تو رکودتان هکلار بکری هنگام کشته احتمال دیلری نی من بهم هنیان کودک می نه بهیگی بگوشت بود بتوان نیگا بیان سته علتوان بیر علتوان بیس و نه هتوان کیلگا متعلق ولی لدن ولاتا قیان دان این نه بهیگی متعلق بهیگی بگوشت بود این نه متعلق اختران شب و نه اختران جن من ارنوین. بو هتر تا وقتا آن دو چمپیوناتیگر بو نسلطانگا بول ناسب کرختیگ. Бүйгі ғоғыстар бұл құмайық ғын тұрын қабыптара. Оның бұл социалын сетіндерге де арастан кейтігілен де ғұриялылар, хүбелен де ғұриялылар, дондамандықтен қатық тұқмын. Сақа тұстуыта тағыма түстеден әтелді. Әтінде ән қайдақ тұқтенің? Бүйір күліқті ғынан наға маңық әтінің Резкий, ну чего так сынула ханум рорсиха улыбаем. А там чопчу мин бэм, мне ханьян кордок мне улата бутан сюдаан катаспитим. Улы славан бирепта болун, нюргун скрявинда болун, уанна орду кити Николай Хлопкаптан. Оно там мин специалист был батакпун, когда вра ол тренер до худжия да он оно спортивный ученый до тухту был батакпун, ого нам брам бэм катаян корюбина нет так мне. Бүйгі тұстықтар бұтығар бұғырығыға болығына нұңғышына подқуатты бәді қарадық. Япония болықтақ олимпиадаға ән санағар қандығы яғынға бүйгі ордық бүйгі бөғыс бұттаққа яғынға. Бүйгі әнсетті келіға білігін олимпийске пүті өпкаға бүйгі күттіліптіғақ спасманадақ бұт. Әті чарасияттанды болуын, онына болуын, әті Белорусияттан, Владислав Андреев бар, Македонияттан, онына де табылыннағына Румынияттан. Оларға бәйгі оқан әріне біт, онына та болқамты ұра біт. Пеза Семенович, бәйгі етілі бұты құрдавқа мақтанамын, онында бұл Коркин турнеге бәйгі ғостыр біт әнсетейлі ақты күтілдерге бағана алтын терде қайын. Салғы бігігі бұғасы бәғінен триумф орайғар қолбаға бұд, местетігер Николай Бестинов үләлер. Көлі дұрабы, күріқтегі кістің ағына күні қайдақ сағаланына бүгін сүрін ұтарсыңды кімнен ұрықтырай?
Үтүкүнүн Алексей, отобу Тюрмус спортивный комплекска бу курахты хебет 2 күнө тыңаган актык. Ахан ер оттон хомойо кеген бүгүн финалисттер биха суухтар бу холобра хаттон оннатон хаттон тогус он тогоник келлектер кеде. Олар антан билген бу хенди битер бу Александр Богомоев бугутта этер бул бутуста хаджар. Он то бунине Дмитрий Алексеевна, японецка кылмычу аяк күндө калбын экенине хоттаран калды. Онун аяк күндө калбын тийбет, аяк күндө тийбет финалга таксарыгар. Онун 61 киллектерге бу 1 болуп калды. Онун болду бегаңгы күнтүмүгүнөн биге 3 финалист бар. Онун болгону то бүгүн финалдар 6-тан болалар. Мен эмне бар билген Александр Васильевич Пасельский турар, Спорт Якутии главный редактор Александр Васильевич. Оттон эң агыр төһө тахымна курак тийип Он приехал в Луханский волок, так далее, не он там был Дмитрий Аксенов, имел Алтон Биркиле. Алло, и киду из тех дней Тибета. Вот это не карати бет, где маратон. Хадах не хни. Турах ты барат урар, ким кустях, ким кайга чулудах, ол кайяр була. Он там был, в общем, был Белгия ставит вот эти налоги, холвар, а та холла бы остался бы как бы терди. Состав еще, хас биди килиатон, я ханга еще хапсилар болтолдар. Тохомойо кеген Рамонов бонне кудук бастар келепит тематан кеке биричинен келбетлер ол дөрдөнөттөн бебит олта бут холор бегенги күнүлө бахар стадин Нургун Скребин Ариан Тютрин кудук олаттар бекет устандар холор хаябатлар же хаяп сулуста келбеттерин хаябатлар Сөп, оттон санатта тебен бүгүн 6 часка, бүгүн 6 часка Тюрмус спортивный комплекска финаллар болалар. Онна Бионсеттеги лага Ариан Тютрин жалган дамдинап тем буряти бегон кутаки сияга. Онтон 6-15 киллахтарга 2 саха бола. Виктор Стадин онна Нюргун Скребин эми кыл көмөс метали бул жактыра. Онтон тобу саха кадрыйтына кампания радио тигер онна телевидение тигер бартын көрөрүн истерин. Алексей Николай Махтановын Сагызерин народтарын спортивный оюларын быйыл терен ыппыт аммалуугар келер оюлары терехтах усалдан улуун делегацияда опыт атастарды аммага өсө оню сагалынын интен сылжыбыта. Онтон 2-нче жүрбекке сылга спартагияда төрага усалданга түөр. Бутуунан ыяка Элдаркан 2-нче унагы сыл отыйын жүрбетте күнөр баттабыта. Маныха бул сыл Сахасенен республиката 4-тө сүйүз сыла онан спортивный оюн үбүлөйдө сыл ийтинен өрдүктөр айнакты кытылды ден эренебит. Ону правительство салыттата эмие мектелир. Эпетне сүрдүк онун усалдарнар оюн сагалынара сүйүз күнүн кетеспек Кеттенче күн индиттен тәрәне сағылыр сыллақ, мұны делаға спартагияды ота Умайар күнін аған сағылатылар. Усалдан улуун спордук ягылыр аттақ сола спортсменнары сәңәрәчілері олықтақтыры 2-нче сүрбек кесілгі ұтылықтақ, саға сүрінлер отырын 30 спортивны аңелырғар бәлімнелер бір улыған тәрәхіне түмел күнге түмсендер. Саға нарота бүттің күйтер спортивны аңелырын бір өйінен сынанын үрдік тәхімнақтық үтеу собастақтық гитарға бәлімнерін білдірділер. Бұл күнтен алауыз Бирге, Тумсамит, Бишамова, Воламут, Барбахтахтах, Катан, Буланна, Мутулялер, Барата, Сидихилахтах, Бараннар, Барата, Белем, Воларам, Барава. Салга, Кельбитал, Джитар, спортивная Онюлар, Трехен, Муньяхтаргар, Катаналар. Олкурту, Онюлар, Корсе, Тутулухта, спортивная Бектар, Тупсаран, Туту, спортивная Атрибута, Сувенирдар, Книги Печатените, Лджитар, Корсе, Курдук, Олус, Солта, Лаба, Просторга, Саната, Стахита, Сибельхи, Бестаколоктора, Урулунулар. Спортивный стадион, он тут. Универсальный зал спортивного единоборства бар булохтах темит бехон туросамын аттан бу проигр билдирилген алар билдирин курду галжыттарга белек тухак айдыбыник сувенирдер эмие бир улахан солталактар маныйка спортивный оюнлар белелери тухак булохтагы эмие улахан толкуйдер бараллар мүлкис номерде орто скоотунун бир склахын өрнөчүлөрү маныйка колунан көрбүтүрүн бысапка турурдулар нирей онна кулунчук тем бол толкуйга келбеппит нирей бит ата мүрүчөйүнү
колончук пытата чагалыстен. Мирючайны ден антонай дынар, чагалыстен колончук пытата былыргы бо олары төлбебит, эбебит былыргы ата чагалыстен. Түмәл күн спортивный форум түмегер улыс лақты ақтыра ғалжытыра бұқа бары барған кейін баласытығар мұстан. Саққа сәлімдер отырын отыды спортивный ойнеларғар дейлік түгінші күн қалбытын бәлейдер өрілі әрілі әрілі Бұл болысыққа түгінші күнтен төттірі ағыр анал табылу отыры ролында. Онын олықтауықтар аны қас күн қаларын күнеті әкет есіл жақтыра. Отын әлбақ саңа тұтуылар, спортивны айналарға білімнәне, тоқ бар күз бар тонны ұрылы. Бәбет отын бары көргөмінен тақсан бары берке көт өлелі әқті әқпет. Бұл түгінші құны қабытығар бігі сомағылығын, бұл үлбәк кеғылға тәрәхімітін көйдік тәрінен ұйтарға. Қаз бірді кеттен бәті бұл қабыт біремеға туыра бәтін қылатын келдерінің ады дейінді бұл. Тоқ бар үліға бартыяр активнайды күтті. Бұл күрді құлыс ұлақты ақтыра сақа сәлінлер отырын атылы спортивны айналыра барғанғы ұтылалары. Түйінші петнесті әккіндерін бұқа бары үйері көрсен, бір сомаға болан спортивны айналыр үрдік сетейлі ақты қағаларғыр күйістерін түмер бағыл ақтыр. Орға Шепілова, Владимир Капорин, Петр Аргунов, сақа сәрі күнтен күн. Мана неделе түміктерін тағарар күнтен күн берені түміктейбін. Онтан кем сорақ материалары сетек көрбөтіқ. nvk.online.ru оны яқ сүрбөтет порталларға, YouTube каналға кейден сейлі көрек құтынсып. Әтенге болың, көрсе қадері.